kuzo licasa lokuqina in the name of Jesus. Oh yes. He destroyed all the pagan gods, the Asherah poles, the caged idols, and cast images. He overbowed the altars of Baal, be demolished, and bound the incense altars which stood above them be broken down. He also made sure that the Asherah poles, the caged idols, and cast images were smashed and scattered over the graves of those who were sacrificed to them. Walithatha amathuthu wezithixo nihambe niwasasaza phezu kwamadwala wabo bebenqula ezithixo egaleni yethu. Isono sakho sikulandela noba sofile. Thatha amathuthu wezithixo esizitshisileyo niyowasasaza phezu kwamangcwaba aba bebezinqula. Be careful what you are worshiping today, because it will follow you in the name of Jesus. Hallelujah. Amen. He burned the bones of the pagan priests on their own altars, and he purified Judah and Jerusalem. He purified Judah and Jerusalem. What cleaner is the time to clean? Time to clean. Time to clean. Verse 6. Come on, Verse 6. yes. Nasemizini yakwaManase neyakwa-Ephraim neyakwaSimoni kweyakwaNathani emanxuweni azo ngenxa zonke wazidiliza izibingelelo wabaqoba o-Ashera nemifanekiso eqiniweyo wayicola yaluthuli wazigawula zonke insika zelanga ezweni lonke lakwaSirayeli wabuyela eYerusalema. Verse 8. Amen. Ndifuna uzimamele kakuhle what this man has done, what he did in his time. Verse 8. Verse 8. Ngomnyaka we-18 wobukumkani bakhe ekulihlambululeni kwakhe ilizwe elo nendlu leyo wathuma uShafani unyana kaSiliya noMahaseni umphathi womzi woYowa unyana kaYowahazi umkhumbuzi wezinto zakomkhulu ukuba bayihlaziye indlu kaYehova uThixo wakhe. Verse 9. Beza uHilikiya umbingeleli oyinhloko bayinikela imali ebiziswe endlini kaThixo abayibuthanga abaLevi abagciniminyango eyeva Iyabenzela. usemnyango wezulu wehlela emhlabeni selizokhala ilongo langabese. Verse 8. Yes. Ngomnyaka we-18 wobukumkani bakhe elihlambululile kwakhe ilizwe elo nendlu leyo wathuma uShafani unyana kaTaliya noMahaseya umphathi womzi noYowa unyana kaYowahazi umkhumbuzi wezinto zakomkhulu ukuba bayihlaziye indlu kaYehova uThixo wakhe. Verse 9. Beza kuHilikiya umbingeleli oyinhloko bayinikela imali ebizisiwe endlini kaThixo bayibutha abaLevi abagciniminyango eyabe ivele esandleni samaManase nama-Ephraim nakumqongqolo onke akwaSirayeli nakuwo onke amaYuda namaBenjamini babuyela eYerusalema
verse 10, bayinikela esandleni sabenzi bomsebenzi ababephethe indlu kaYehova. Amen. Amen. Because of time. Ngiyacela nje mntwana uzwenze lento. Uye endlini ugqibezele yonke le chapter. I'll just gonna give you an overview of what happened by na le tuthika ibeke izwi yami namhlanje. Amen. Together on Sunday. Mhlawumbe you don't understand why ndithetha ukuvuswa kwamaqhawe. Uba eyona nto ithethwa yile nto yintoni. This is a heart. Inhliziyo kaThixo. My God. Inhliziyo likaThixo. Inhliziyo senhliziyweni kaThixo. Ukuthi kuvuka abantu abazofana noJosia. Nendoda uJosia ivuswe kwixesha elibi. Ixesha apho uThixo bengaziwa. In his own land. His own people, they forget God. Bamlima uThixo. Abantwana baThixo bamlima uThixo. Baphila ukuzithandela. Bakhonza abanye oThixo. Ekungenguye uThixo. Endaweni kaThixo. Bavusa ezinye iintebele, Israyeli. Apho boqubuda khona. Bequbuda kubanye oThixo. Beshiya uThixo. Beshiya itempile kaThixo. Now, this man left alone uyise. Kwa uyise ebengamazi uThixo. Noyise kayise bengamazi uThixo. I believe he was in the 4th generation. It's a man from good Galaka and the 4th generation. I believe he was the 4th generation Christian man. But at the young age of 16 years, uThixo wayinika grace yokubalanga bekunga melanga ukuthi. It is not supposed to be like this. This is not what God wants. My prayer to the church of today, not just praise ambassadors, is for God to give you grace to have eyes, spiritual eyes to see. Ukwazi ukubona ngaba ingaba kumele benje na endlini kaThixo. Ingaba kumele uThixo unqulwa ngohlobo na. Kungathi kwaka abazalwane kuthi kwaka kwisizukulwana. Isizukulwane we mean 100 years. Kungathi kwaka kwi-100 years kwaka akhomba ubona ibala ngaba ayiyo le indlela yonqula uThixo. Kukhokho walomfana kwaka basimfana bonke. Kuyise walomfana, all of them, they were blind there. They couldn't see that this is not the way to worship God. Only this young man. Hallelujah. Amen. Amen. But now, after the Uktinis, it can be the Kachiko, I say, any trust. It was abandoned. I say, seeing. In the field, Kamba, it can be the I say, Neminoma. I'm a week. It was a kind. There were no activities in the temple of God, Lord, but they said the moon is Tiko, them Shimuchiko. This man, this king, there could be all the Malanaba, my God, repent to me. This is the time to repent the temple of God. In the name of Jesus. This is the time to build the temple of God in the name of Jesus. Yatimano repent to me. Gaona Matwatala Anyuni, I will repair the temple. But what is good about the whole thing? When you repair to me, akusakonzwa kwa lomvalu vele akusakonzwa because it's sick. Mawu repair to me kufaneka inwati the Bible. Bible lengasasetshenziswa. Bible lengasekho ileli dust. iBhayibheli etempileni kuthathwa le ncwadi iyahamba iyofundwa. Mayifunda incwadi iswa iking yakhasa ingubo zayo kayiva indlela ebekumele uThixo unqulwa ngayo bafasa ukuthi ayiyo tu lendlela lebekunqulwa ngayo. Yathi makuthatha iBhayibheli iswa iProphetess yafika yayishila yathi bambelani kuThixo uthini. Let me go get down. After Chica take up because of time. Let's go to verse 26. Because of time. Verse 26, same chapter. Verse 26. Yes. Can I have verse 26 again? Yes. What to go?
Utsho uYehova uThixo kaSirayeli ukuthi nothi kuloo ndoda inithumileyo kum. Utsho uYehova ukuthi uyabona ndiyizisela le ndawo nabemi bayo ububi zonke iziqalekiso ezibhaliweyo encwadini abayilesileyo Siyabona phambi kokumkani. Thina xa nifuna